Makanya boleh dibilang, maaf-maaf dulu ya, Betawi sejelek-jeleknya Betawi kan gitu. Biar dia bisa silat, tapi jangan nggak boleh ninggalin sholat. Karena bapaknya lagi ngajarin tuh ngomongnya kan gitu. Ah, Betawi mah jarang ada yang mau jadi pegawai. Ya. Jarang ada yang mau jadi, pengen jadi ini, pengen jadi, ah, jarang Betawi di mendagang. Betawi mah lah orang emaknya yang ngajarin. Lah, Cina kan jago dagang mah. Ya, dia mah apa gue dagangin dia mah ini gitu. Iya. Udah dagang dekat banget ini emas, ini emas sampai panjang. Lah, itu emas kagak ada yang ribut pisan. Iya, benar. Ya, ini pakaian, ini pakaian, ini pakaian, ini pakaian, lah pakaian semua kagak ada yang berantem pisan, berebut anu kali pembeli gitu kagak. Nah, ninggang dia anaknya.